بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ما زلنا مع الدرس ديال فيكتور et translation. L'exercice 10 قالوا لنا ABC un triangle, les points I, J et K tels que BI égale à 3 demi BC, CJ égale à 1 tiers CA et AK égale à 2 cinquièmes AB. La première question تبع الحل هي construire les points I, J, K بهاد les données اللي عاطيني. مزيان نبداو ب I. I قالوا لي BI égale à 3 demi BC. نمشي ل BC وكنشوف هنايا عندي 3 demi BC، معنا ناخذ BC ونقسمها على جوج، BC نقسمها على جوج وناخذ 3 parties. طبيعة الحال BI كتبدا من B. Alors la première partie, la deuxième partie خصني نزيد la troisième partie باش تكون BI égale à 3 demi يعني واحد ونص، معناه إلا خديت BC مرة ونص. alors هذا هو لو بوين I. لو بوين J قالوا لي 1 tiers CA، معناه غناخذ CA نقسمها على 3. CA هي هذه 3 parties، قالوا لي 1 tiers معناه une seule partie وغنبدا من C. alors la première partie هذه هي J. troisième donnée AK égale à 2 cinquièmes AB. alors غنشد AB ونقسمها على 5، AB نقسمها على 5، 1 2 3 4 5 وغناخذ دو بارتي انطلاقا من A، دونك 1 2، دونك هذه هي K. مزيان، من بعد لا كونستركسيون ديال لي بوين I J K غنجاوبوهم على الاسئله ديالهم. قالوا لي مونطري كو IJ égale à moins 1 demi BC moins 1 tiers BC. لا فيغور كتعاون بزاف، ملي كتكون عندنا لا فيغور سوا يطلبوها منا ولا ما يطلبوهاش راه كتعاون. قالوا لي مونطري كو IJ égale à moins 1 tiers BC moins 1 tiers moins 1 demi BC moins 1 tiers AC. IJ بطبيعة الحال هي IC plus CJ. alors on a إذا غنديرو الديبار من لي دوني IJ égale à IC plus CJ. alors IJ égale IC بطبيعة الحال إلا بغيناها ب BC هي moins 1 demi BC، لأن IC و BC عندهم دو سونس كونترير، معناها خص يكون moins. la norme ديال IC par rapport à la norme ديال BC هي la moitié، معناه 1 demi BC. comme ça on a donné IC en fonction de BC plus CJ. شنو هي CJ؟ هي لو تيير ديال CA plus 1 tiers CA. مزيان، اشنو باغيين هما؟ moins 1 demi BC يعني لقيتها، moins 1 tiers AC. انا عندي CA يسوفي انني نقلب CA مع AC، مي هذا بلس غيولي moins. alors IJ égale à moins 1 demi BC moins 1 tiers AC. et comme ça on a trouver la valeur de IJ en fonction de BC et AC. Ou là, l'expression de IJ plutôt, l'expression de IJ en fonction de BC et AC. La troisième question montrait que JK égale à moins 2 cinquièmes BC, moins 4 sur 15 AC. on a JK égale, نمشي la figure JK طبيعة الحال بغاوها BC هي هذه وبغاوها AC هي هذه. alors JK égale à KA plus AJ بشحال؟ donc AJ. alors JK égale KA. KA بطبيعة الحال هي 2 cinquièmes BA، 2 sur 5 BA plus AJ. AJ égale à 2 tiers AC. 2 tiers AC. AJ égale à 2 tiers AC. alors JK égale اشنو باغيين هما؟ باغيين on a AC donc JK égale à KB BC. alors ناخدو هنايا KA. alors غادي ناخدوها لان خصنا BC بلوتو راه هي هذه، اذا BC غادي ناخذ KB ولا J، اذا JC plus CB plus
K. دونك قبيله كنا وقفنا عند واحد الاشكال هو التقد. اذا جي كا باش نبينوا انها موان 2 سانكيام بي سي موان 4 sur 15 ا سي. جي كا هي جي ا بلس ا كا. جي ا هي 2 sur 5 سي ا. الى بغينا ا سي هي موان 2 sur 3 AC plus AK. AK هي 2 tiers ولا 2 cinquièmes plutôt 2 cinquièmes AB. اش كنقول لكم دائما لا فيغور كتعاون. لاحظوا معايا غير من لا فيغور كيبان ليا الا بغيت جي ا هي موان 2 sur 5 AC لان لو سونس كونترير. اذا موان 2 sur 3 plutôt موان 2 sur 3 AC. و AK الا قسمنا هذه على 5 دونك 2 cinquièmes AB. مزيان. اشنو بغاو هما؟ بغاو اون فونكسيون دو بي سي ا سي. ا سي هي عندنا هنا. ا بي ماشي ا بي، بغاو هما بي سي واخا. دونك موان 2 sur 3 ا سي بلس كنعرفوا ان ا بي هي ا سي بلس سي بي. ا سي بلس سي بي دونك 2 sur 5 ا سي بلس سي بي. علاش درنا هذه القضيه؟ باش نخرجوا بي سي اللي باغيين وباش نخرجوا ا سي. إذا c'est B. Alors, JK égale moins 2 tiers AC plus 2 cinquièmes AC plus 2 cinquièmes CB. JK égale هاد moins 2 tiers plus 2 cinquièmes AC. إذا غادي نفاكتوريزيو ب AC وملي غادي نردوهم au même dénominateur غيكون هو طبيعة الحال هو 15. غتعطيني هنايا موان 10 بلس 6 دونك موان 4 ا سي. وهنايا موان 2 sur 5 بي سي لانه هما باغيين بي سي. انا عندي سي بي نقلب سي مع بي وندير الموان. الوغ جي كا هي موان 4 15 ا سي موان 2 sur 5 بي سي. بقات لينا لا ديرنيير كيسيون اللي هي montrer que non on déduire que les points I J K sont collinéaires. Donc, on déduire que I, J et K sont collinéaires. Les points collinéaires. مزيان. إذا غادي نحتاجوا بطبيعة الحال ولا des points là sont linéaires. Non, alignés ولا sont des points sont alignés, sont des points alignés. collinéaires كنقولوها على les vecteurs. alors نحتاجوا هاد السبوره بطبيعه الحال هادشي راه عندكم مسجل في الفيديو دونك ماشي مشكل. دونك pour démontrer que I J K sont alignés بطبيعه الحال نرجعوا للقواعد باش نبين ان دي بوين alignés مثلا I B C خص يكون A B égale K A C. alors في هاد لو كا ديالنا اشنو عندنا؟ on a IJ égale غنرجعوا لداكشي اللي كان عندنا moins 1 demi BC moins 1 tiers AC et JK égale moins 2 sur 5 BC. هادو هما الريزولطا اللي كان خرج لنا قبيله moins 4 sur 15 AC. مزيان. اول ملاحظه غنلاحظوها ان لي دو فيكتور اي جي جي كا بجوجهم اون فونكسيون دو بي سي ا سي. مزيان. الوغ نبداو باغ اكزومبل بهادي ولا بهادي. المهم نبداو بهادي. عندنا جي كا ولا اي جي ايغال. هنايا لاحظوا معايا نبداو بي سي. عندي بي سي وعندي ا سي. مزيان. موان 1 دومي بي سي موان 1 تيير ا سي. باش ندوز من 1 على 2 ناقص 2 على 5 خصني نضرب شي حاجه ياك. ميم شوز باش ندوز ل 1 على 3 ناقص 4 على 15 خصني نضرب فاش 4 sur 5. غنضرب هذه في 4 sur 5 غندير 4 sur 5 فوا اي جي ايغال.
إلا ضربت 4 sur 5 هنا اش غيعطيني؟ غيعطيني moins 4 sur 5 fois voilà fois moins 1 demi BC moins 4 sur 5 fois 1 tiers AC. Alors, هنايا 4 sur 5 IJ égale اش غيولي عندي هنايا؟ تولي عندي moins 2 sur 5 BC وهنا غتكون عندي moins 4 sur 15 AC. هذه هي الجيكا. Donc 4 sur 5 IJ égale à JK. نقادها واحد شويه باش تجيني جي هكا مقاده. غتولي عندي JK égale à moins 4 sur 5 JI. Alors JK égale à moins 4 sur 5 JI. Alors JIK JIK sont des points alignés نقاط مستقيمية. وهكذا نكون جاوبنا على la quatrième question. Donc l'exercice 11 عطاونا ABCD un parallélogramme. بطبيعة الحال هو le parallélogramme ABCD. قالوا لنا E l'image de A par la translation. هاد l'écriture هادي هي une écriture réduite. Normalement E l'image de A par la translation qui transforme B en D. Soit كنقولوا par la translation qui transforme B en D, ou là كنقولوا par la translation de vecteur BD. C'est la même chose. BD. Alors E l'image de A par la translation qui transforme B en D. Donc BD. Alors AE غتكون حين E l'image de A. غتعطينا ABDE un parallélogramme. راح نحتاجوها من بعد. قالوا لنا construire le point F l'image de B par la translation qui transforme A en C. La translation qui transforme A en C, F l'image de B, B هي هذه. donc F غتكون هنايا donc BF égale à AC. alors ABFC est un parallélogramme. La troisième question قالوا لي montrer que E est l'image de D par la translation qui transforme C en D. مزيان. قبل ما نبداو هنايا مزيان نعرفوا شنو هي هاد لا كيسيون. او ليماج دو دي معنى ان خصنا نبينو ان دي او ايغالا سي دي لو فيكتور دو ترانسلاسيون. حيت او ليماج دو دي دونك دي او ايغالا سي دي او ايغالا سي دي خصني نبينها. مزيان. كيفاش غندير؟ نطلقوا بطبيعه الحال من لي دوني اللي عندنا. شنو عندنا في او؟ اون E l'image de A par la translation qui transforme B en D. Alors AE égale à BD. AE égale à BD. Donc il a quand AE égale à BD. Donc ABDE est un parallélogramme. ABDE est un parallélogramme. D'où il a qu'un ABDE un parallélogramme. D'où DE égale à BA. Ou la AB égale à ED. بحال بحال. هما شنو بغاو؟ montrer que une image. إذا غنديرو DE. Donc BA égale à DE. D'où BA égale à DE. BA égale à DE et on sait que BA égale à CD. Bien. Puisque BA égale à CD, BA égale à CD, لأن ABCD est un parallélogramme. Alors, BA égale à DE, BA égale à CD, alors DE égale à CD. Oui, là, quand BE, DE égale à CD, donc E هي هذه
est l'image de D par la translation qui transforme C en D. Il y a la question de montrer que F est l'image de C par la translation DC, F l'image de C, F l'image de C. نفس الطريقة on a F مزيان F l'image de B par هاي عطاونا هنايا في les données par la translation qui transforme A en C. Alors إذا كانت هكذا alors BF plutôt égale à C. Donc ABFC est un parallélogramme. D'où إذا كان ABFC un parallélogramme, d'où AB égale à CF. واخا شنو بغينا حنايا F l'image de C مزيان égale à CF. وإذا كانت AB égale à CF et puisque AB égale à DC حنا عارفين أن AB égale à DC alors AB égale à CF, AB égale à DC, alors DC, ou la CF égale à DC, d'où, et la carte CF égale à DC, d'où F est l'image de C par la translation qui transforme D en C. احنا جاوبنا على la question. La question 5. montrer que ED égale à DC égale à CF. طبيعة الحال يلا كنا كنتكلموا على هذه CF égale à DC وهنا كنا قلنا DE égale à CD. Donc on a CF égale à DC نديرو حداها واحد et DE égale à CD. هذه نقدروا نقلبوها غتكون عندي DC donc ED égale à CD ونديرو حداها جوج de 1 et 2 on déduit que شنو بغاو هما ED égale à DC plutôt هنايا ED égale à DC égale à DC égale à CF وهكذا نكونوا جاوبناهم على السؤال ديالهم. بقاتنا on déduire que EF égale à 3AB. لاحظوا معايا هنا شنو هي EF. EF égale EF هي ED plus DC plus CF. مزيان. alors EF égale شنو هي او دي ديجا كنا قلنا او دي ايكالا ا بي هي ا بي بلس شنو هي دي سي هي ا بي بلس شنو هي سي اف هي ا بي. علاش كنقول دائما ان لا فيغور اذا كانت عندنا صحيحه راه كتعاوننا بزاف في الديمونستراسيون. دونك او اف ايكالا 3 ا بي دونك لو فيكتور او اف ايكالا 3 فيكتور ا بي. Et comme ça, راح جاوبنا على l'exercice 11. espérons ان هذا الشيء يكون واضح ونتمنى انكم ديروا مجهود بطبيعه الحال في التمارين المقبله. بالتوفيق للجميع ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.